Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún Rohingya báiyain ókkol asó, onoráre hamor mazé mustakim táiyoró koumor hédmot goríbolla mout foijjonto Allah taala toufik douk. Aziya onoráre ekkán hotá hoiyúm. Añáttun añí nize baze báfiyoré hoiddé hotá onoráre. Zedún niki Rohingyar lidar kualiti manúic ókkol asó, dec bideci, 28 zoinna guruf zibá niki asó, Tabber hándan, onoráre óti zedún manúic ókkol Rohingya koumor cékuwa goródde asé, Rohingya koume Rohingyar murubbi no mane, elandar ókkolor izzot no goré, héng hoódde óile héng golot óibo, hían golot óibo. Añí 40 dinor hoiddí. Kiyólla Rohingya koume koumoré bicí izzot ehteram goré. Aziya koum ibáre gumra gorí no faittó, Tabbe dalal ókkole gumra gorí no faittó. Hítarar hotáre mani maniyoró dinottú dine gumra óiye de. Hé hotálla aziya ekkán mosala yián só, uggwá gurufor mazé, NDB Dhaka guruf falla, hoitó no farir. Duwá manúic, uggwá Husen Arkani buli hoór, ar uggwá Jaber buli. Ibáye añárar mastor Suzaiddin sáb, Suzaiddin sáb né? Zibá niki Rohingya koumolla hédmot goríbolla neillé, age zene bogói. Manúic ibáre gali gulij goijjé buli, fura gurúitte hítarare dhanda de de kone? Iín hará hoiddé? Ziín Rohingyar dalal ókkol, Rohingyar namor mazé elamdar ókkol asó, tabbi ókkol asó, bar mulukor mazé koumoré dúka dór, besa kina gorór, Rohingyar nam dóri dóri, tuáñrare hoiddé. Tuáñra zodi héndilla sóiyi eklasor sáte ham goittá, tuáñrare gail de manúic ínoré inda gorí no goittó. Tuáñrare gail de manúic ínoré inda gorí oró no duitó. Yiánor gairot goró goi. Baittar mazé onorá toba goró. Ar honó surot nai de. Toba gorí koum bono, insán bono. Incá Allah, Allar rahmot onorár uore aibó. Beci gunagaror bútore, beci naformanor bútore. Etolla dinottú dine tuáñrare koume beizzuti gorédde. Duniyar uore beizzuti gorédde na, háriya moronor fore jahannamot za foribó. Honó uggwá manúic, 28 zoinna guruf zibá niki asó, Tabber hándan, tuáñra zodi honikka morodde óile, honikka dua goríbo né? Rohingya koume no goríbo. Hín tuáñrar uzu goráiyoró kessú kessú manúic tuáñrar uzu awaz dedde, hín foisá loiyoró, híno beiman ói zade. Hítara foisá loiyoró din besi féler, dec besi féler, koumiyot besi féler, híno hé beiman ókkol ói zade. Añí eklasor sáte hoiddé onoráre, koumolla báfiyoró beggún ki ki ódde, ki ki no ódde, iín sai baade hoiddé onorár hotá iín. Etolla toba gorí féla goi. Toba goillé Allaye maar feçottú ói fán gorí, "Tubu ilallahi tawbatan nasuha." Há? Tubu ilallah, hondilla toba, tawbatun nasuha. Héndilla gorí zodi tui toba goródde óile, Allaye maar feçottú ói fán gorí aró maf gorí di félibo. Zedún guná goríba goró goi. Etolla, ó mor báiyain ókkol, no buzór, buzí aibólla kucíc goró. Yián ezzonor ham no, fura koumor ham. Fura koumor ham. Yián ham Allaye, Allattú monca óiye de etolla. Allaye de asé tuáñrar sáñt di, tuáñrar decán, tuáñrar hókkan, tuáñrar raittan loibolla ham goráidde. Fura duniyai kiyólla Rohingyalla awaz der? Iín báfa foribó to onorár. Iín Allar ham de etolla. Allar meheman laimme de etolla. Aner no óito. Etolla dalaligiri, tabbigiri hótom ói giyói goi, iín ar no háribo, ar no goríba. Zodi goródde óile tuáñra izzot no faiba, duniyait no faiba izzot, háliya moronor fore jahannamot za foribó. Ar hodún maincé Ruáingar bouta, Ruáingar bouta buli hoói, e Nurusulimmar bouta, folanar bouta, en hoiyóre uggúa hawaz nelar no. Honó kiyór bouta no ín. Ruáingar namor mazé besakina goijjé de hítara bouta banaiyé de híyan ó Ruáingar bouta. 45 bosór bouta híyan loi háiye hítara. Hítara zettó hótom ói giyé goi. Ehón Arkan Ruáinga Salvation Army, Amirul Muminin Cék Ataullah Jamaat zettó aiccé, ín beggún cancel gorí félaiye. Híyan bouta sín gorí félaiye. Tuáñra eçé híla banaiyóre uikká thani, uikká thani, folanar bouta, dosonar bouta buli hoi sóbot noiddo. Yían fura Ruáingar bouta. Fura Ruáingar foicá hóssa gorí ar goijjé de bouta yían. Ín zettó toba ói giyé goi. Arkan Ruáinga Salvation Army, Amirul Muminin Cék Ataullah Jamaat, zibá uiththé, ibáye híyan sín gorí aró tará estemal gorér híyan. Kobi kobi estemal gorér. Honó alat, ekbare honó estemal gorér de no. Kiyólla ibá sín goijjá bouta yían. Híyan bouta dóri ar honó gorí no fare. Ódde Ruáinga goríbo de. Ruáinga ze ham gorér híte goríbo de. Hé hotalla, uite folanar bouta, dosonar bouta, en hoiyóre duhar de ar komore. Buzíyore hotá hoiyó. Añártú faáñr no lager. Dec lager de, hók lager de, right lager de, din lager de. Ín báfiyore ham gorí zaiba buli acá gorír báiyain. Edún tiri fatti no kélaiyó, uggúa feçalla buli aró edún bazi gorá no forer. Uite 10 tiañ dile tar uzu hotá hon, ite 5 tiañ dile itar uzu hotá hon. Hín no. Beimanor sifot félai do. Iman loiyóre mozbut ói. Imanor sáte ham goró, duniyait izzot faiba, háila moronor fore jonnot faiba. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.